Nihambe nondicela niswekile phaa kwamakhelwane kaloku. Ndixakwa kuphunga walo ngoku. Okay, mama. Mama, unjani? Ndiyaphila ntombi, njani? Ebesithi mama ndizocela iswekile. Andinayo. Hayi bo, nkosikazi, ungasuke uthethe kanje ebantwaneni. Khona uba kuthiwe uzama indlela yokuthetha, nkosikazi. Kuhambe nale ntwana kaloku kunekumntwana. Bengicela ndiphe igama lakho kaloku. Andinalo sisi. Hey John ngosisi yinto ngoku bathi yaqhela ukuvathela ke. Rhafutheka hamba apha. Sek. Hayibo. Kwenzeka ntoni? Mama siyitholanga iswekile phaa. Yho, uva thina mama Vibayo. Yathi uhani nayo. Yho, hayi mna ndiyeke mntwana ndiye sozama sobona uba sitye ntoni. Hayi mama ndilambile mna. Sopheka. Zozama nje noba kulo makhelwane asezantsi wethu. Andifuni babe mhlophe namhlanje. Hayi, awuzoyitya wethu, awuzoyitya. Zama ikhaphetshu. Uthethe wathini ngona ba? Bendibuza igama lakho libe ngixolele uba anagama. Uyiva apho umntu ongenagama. Hayi. Uyandiqhela mntwana we. Hayi kaloku tata, awukwazi ukuthi ndithetha olu hlobo ekubeni kundim umntu ozamayo apha ekhaya, wena uthe dekre koondawo uhleli kuyo. Hayibo. Nkosikazi, awukwazi ukuthetha nam kanje. Yindelelo le. Ndoba thini ke ngoku mna abantwana, oloko ndisondlana nabantwana. Kahle ndihambe ndiwutshiye apha lo mzi wakho, ndiyoba indoda phaa ngaphandle ndizame ndixelise le nto uhleli lapha kwakho, cause wena ungumfazi kaloku wena. Eyi nkosikazi, abuhlungu la magama uwathetha phaa kum. Yho, uyivile le nto ithethwa ngumama notata, ndiyithanda le nto yabo bayenzayo. Hayi nawe, inoba boyilungisa phofu. Hayi lapha nigqibe nokutya, sopheka ntoni namhlanje? Hayi bo, ntombam, bendiphendule kwaphezulu. Andinalo necebo eli. Akuhambi uyocela phaa kwamakhelwane. Ayikho indlela endizokwenza ngayo nam. Unyoko usithile apha ekhapha. Uthi masityeni tata, kunokuba masijongele isitrato ekubeni uba owamzi ebecele wazocela apha nagwexa. Inokucima sizonikwa ke ngoku tata. Ha-a tata, zama icebo silandele thina. Ngumhlola ke lo. Waze wandenza unkosikazi. Bantabam, andike ndibamba apha. Nantsi R5, ndike niyapha kwamakhelwane, ndike ndijonga amagwinya phaa. Asazi uba kusasa uba sokwenza njani. Tata, sawubona phambi, ithengekayo. Hayi ke mntakwethu, ndisatsho ke mntakwethu. Lambile nakovusa umama okwelele. Okay, ndizomvusa ke. Hayi. Dadethu, esi sigqibo usithathayo sinzima kakhulu. Sukubona mna ndirishi, ngeke ufane nam. Funeka uqiniseke ngesitori sakho, ngoba uke wabaleka phaa uzobuye ungabi nangqondo. Sukubona uchola amaphepha apha esitratweni. Hayi wethu mnakwethu, noko kona nam ndiyayifuna kaloku uba njengawe. Ndothi ndoloko ndilihlwempu mna ndingulo mntu ninguye, nam ndiyalifuna utshintsho. Tshini, nifuna Hayi, ukuba rishi not? Ubonyamezela okanye indoda yakho yode uwuthole umsebenzi. Utsho yonto? Eyanto iloko ihleli phaa ithe nyede kweyandlu. Ayihambi kaloku eyanto, iloko ithe nyede kweyandlu. Andanobe ndake ndayithatha ndandiyitheni, andana ndandiyithathe kanjani, ndandimthande kanjani, cause akakwazi utsho uprovayidela abantwana kaloku. Yho, tshomi, andabarhalela oogwava tshomi. Ndimka naye emzini ndiyocela oogwava. Wathi umama kuthiwa uNonzondeni, uthi yho abathengisa oogwava bayathengisa apha. Kodwa ithetha yabo ogwava, yazi ubabona abantwana aba bahluphekayo bahamba phezu emgaqweni. Hayi tshomi, andibazi mna abantwana. Ngabaphi? Xa abantwana abahluphekayo kuthiwa bahlale ngumama wabo, awubazi nabantwana ndithetha ngabo? Abantwana bekhala phaa besibahle umama abo. Bona baba bandithetha ngayo. Hayi no mama buyothwala. Hey ke wena yeyeye ubefuna umsebenzi apha kuba behlupheka. Hayi tshomi abantwana angabaveza phaya. Naba babo. Hayi tshomi babo nyhani khobabizi tshomi. Entintiza. Weza apha. Hayi bo ucaba beniseyaphi na? Khange nitye nokutya oko kusile. Oko kwenze umama sithi. Oh hayi tshomi shem lusizo. Nomama bo kacinga phaa khoyo. Hayi tshomi lusizi olu na alikho icebo esingabenzela bona lona. Hayi likhona tshomi ingathi ukhona laa mama athwasayo phaa singamzamela bona. Hayi tshomi awamama kathwasi lo wayo mama ngumthandazelo wayo angabanceda abantwana ekwazi ukuhlola. Angababona mhlawumbi mama ubo uphi. Funeka siye phaa kuye kasibonise masihambe bantwana. Nazi phaa siyakhona nabo. Sihambeni sesizofika niyabo. Inani nantsi imali yokhanyisa kuzofunwa imali phayana. Ningajiki endleleni ke niye ngqo straight phaa. Hambani. Ngena. Molweni ma. Molweni bantwana. Unjani? Siyaphila njani? Nathi siyaphila. Ma besicela usikhanyisele silahlelwe ngumama wethu. Sekuphele iintsuku ezintathu engasabuyi. Elikhandlela ke bantabam leloba ndikhanyisele nina nibeke nemali okhukhweni. Ndizonikhanyisela ke umama wenu uzovela. Uba uvele njani nizokubona kodwa ke uzovela. Abani bam. Abantwana bam Thixo kunini Ndikukhumbula mama. Yho abantwana bam. Mama uphethe ndihlambile. Yho bantwana bam ndizonithuma phezu kwakho. Ithenge noba yinto edliwayo wethu litlapulapula. Oh utata kunini ndikhumbula. Hey. Ndiyibone ke lena. Yintoni ngotata? Yho uthi yintoni ngona tata? Hey nkosikazi ixesha elingaka. Uvelaphi abantwana kudala bendikhathaza lapha. Bendikhathaza ngento etyiwayo. Ya ke tata. Kaloku bendisayozenza indoda nam ndozama lo ndikholiwe wena uhleli apha ndithi awuzami wena. Usosungatsho pho nkosikazi. Tata ndinecebo ke. Sizohamba apha ndithenge umzi omtsha. Hey, uthini na nkosikazi? Ngokuhamba nje ixesha elincane kangaka ungekho sewuthenge umzi njani njalo. Zoke ndiyibone ke le nto. Awusakhoza nembiza, uyibona nembiza ibimnyama na. Ucima sotya ukutya okuhlaza. Yho, molweni bantwana bam. Ninjani? Ndiyaphila. Ndivile bantwana bam ngale nto yenzeke kumama wenu. Ndiyaxolisa ke bantwana bam. Ndicela ukunithatha ke siye phaa kwam. Nam niyohlala nam. Andiyithandi le nto yenu. Nini mama ngoku? Ewe ntombazana. Apho mntanam. Yho, Lo mzi, unkosikazi nanku umzi andikhombise wona, ndixelele ngawo, usithengele wona. Uthenge umzi kangaka. Eyi, bantabam, indlela endijabula ngayo. Hleke kulo. Ivulwa kanjani ke ngona? Hayi mntanam, eyi, sixakekise. Ivulwa kwecala kaloku sisi. Kaloku bendike ndasebenza ngapha eThekwini. Ke, masingeneni ngapha ntombazana, kuvulwa apha. Ke, kwakuhle. Eyi, unkosikazi, uyakwazi ukuzenza into zendlini. Sandukuvalela tata. Thatha mntanam ikhaka. Ke, awuyiqhelanga kwayile nto kaloku. Eyi, ingadinga uvale mntanam. Hayi mntanam, faka ngapha ntombazana. Ke, masike siye phaa sikhawuleze sifike kaloku. Ke, Akukuhle. ke. Unkosikazi, wazenza izinto zenzele. Bantabam, masike silinde unkosikazi akasixelele ukuthi sizohlala kanjani kweli khaya. Asimlinde athi afike unkosikazi. Nayiqonda loo nto bantabam? Hayi, akukuhle apha, kuhle apha. Yho, sebefikile ngoku ootata. Yho, uyaqina nokuya. Yho, uzozibona kumfowenu lo ongafunanga uhamba nathi. Uzophatsha phaa kweya ndlu yakowenu. Yhu, hayi ke nina, nivele kwahamba manishiye. Senilapha ngoku. Yho, kaloku thina mama sinexesha lokuya umzi omthengileyo. Yhu, tata, nonwabile, awusazithembanga. Hey, nkosikazi, undifake emntwini. Bendingazi uba ndingahlala ntofontofo kamandi kanje. Yhu, hayi wethu tata, yinto nje leyo. Tata wethu khululeka, zinto ezincinci ezi. Kona ndileqela ndifuna ukulungiselela abantwana kaloku tata indawo yokulala. Kwaye ke ndize nomama. Ndimthathile kaloku tata, ndithi uyazi uba uMamxesibe uswelekile ngoku, abantwana abanamntu wokuhlala. Ndincame ndamthatha ke ngokuba naye azohlala namantombazana la wam. Bantwana bam, ndizani ndikhombise indawo yokulala. Okay, mama. Yho mama, akukuhle lapha ikamera linje. Inani nebhedi eziyi-2 ezidibeneyo. Yho, kwaneleli. Yho, hayi yima mntanam, jini. Apha ke kulala uImi, phaya kulala uNomyucu, phaa kulala uTitiso. Ke bantabam, ndicela nimphathe as udade wenu, ngumntana wam naye lo, njengani. Okay, mama. Okay, mama. Tata, cela ungene wethu, ndingaqala ngabantwana ukhona, kodwa khona ikamera lethu wethu tata. Nkosikazi, zange ndayibona le inje. Yabelungu le. Hayi wethu tata, zinto ezincinci ezo. Heyi, nkosikazi, ufuna ukuthi le intle kanje uyithengele ukufaka iimpahla zam nezakho? Hayi, ndiyaqonda uba eyam, ezam zezi zokuqala, nazi ezakho. Ndiyayiqonda loo nto. Hayi wethu tata, khawuyeke ezi zinto zakho wethu. Yhu, hayi, oku kuthiwa khona abantu kuzosijabulisa. Hayi tata, hayi wethu. Nditsho uba kaloku nkosikazi sihamba nga-2-2, kuyi-2, kuyi-2, kuyi-2 nalapho. Yho, hayi wethu tata, undihlekisa ngabantwana. Thuthi into zihamba ngambini. Yho, nkosikazi, ukho nomnyango ongapha osemveni kwendlu. Yho, hayi wena tata, yaba ndifuye nokufuya apha. Ewe, kuhle kwethu. Eyi, hlawuyidla inkukhu soyeka le nto uhlezi supheka. Ufuna ukuthi nezi nkukhu zingaka nkosikazi ungathi ngamaqhude uzithengile? Ewe. Ewe tata, ndizithengile. Yho, hayi wena tata shem. Awenzi into yokudla lo nkosikazi, sike sidle kulo mzi wasekhaya amtsha. Sendithe ndarhalela nam aqhude ndiwabona phaa. Yho, hayi wena tata, ndizazenzela kaloku. Ndizazenzela. Awusalibazisi nkosikazi, awuthi ugqibe ndilambile mna nkosikazi. Hayi tata, ndiyenza uleqephi nakokwakho apha kaloku. Uleqephi nakokwakho la. Ndenzele thina ke tata ke sonke, bazenzela abantwana. Ndiyabonga, ndiyabonga ndizokwazi. Ngumnandi ukutya nkosikazi. Nkosikazi, iphi imfihlelo yakho kule nto undixelela yona? Ikhona into engayiqondiyo. Father in the kitchen cooking rice. Father in the classroom washing hands. Boys and girls are playing soccer. Boys and girls are playing netball. Send yourself another star. Don't send yourself another star. Yo, hayi guys, ndilambile mna khona ngoku zokutya mntase. Theni sisho kumpho? Hayi sacela mntase. One day izozibe ndim. Unika izilayi 11 ke mna. Uqhelile ke bhodla inyango lo mntwana apha. Ewe. Futhi intsungu sezisondele noko. Hayi kaloku masikhalezise nomcimbi mfondini. Ewe. Ewe isekhona elaa yeza, likhona likhona. Likhona. Akakhamcula ufayina usecaweni. Ngathi asemesosiswa. Hayi wena. Gezile. Hela, hayi utheni? Hayi nto mcinga kude qha. Utyebe mna mntaka baba. Abantu bahleli nje bathatha amagama. Ubona nje into sele. Hayibo. Nkosikazi. Hayibo. Tata, uvuke nini? Hayibo, nkosikazi. Ulala nini wena?